na tatay amina parswa langit dagain dakanta haleluya. Ti Apo adda kuma kada kayo. Ti pan nakaiwaragawag tinasantuan nga ebanghelyo kasin surat ni San Mateo. Gloria tinipay ken kao. Kastoy ti pakasaritaan ti pannakayanak ni Hesukristo na itulag ni Maria nga inana amayasawa ken ni Jose. Ngem sakbay ti panagkasarda na amuan ni Maria ang masikugan babaen ti pannakabalin ti Espiritu Santo. Agsipod ta nasingpet a lalaki ni Jose ang nakaitulagan na ket di na kayat nga ibabain ni Maria. Pinanggep na nga isina nga awan ti makaammo. Ngem idi pampanunuten na daytoy nagparangken kwa na ti anghel ti Apo iti maysa at agtaga-inep. Jose nga anak ni David kinunana. Di kaagamak ang mangikasarken ni Maria, taaramid ti Espiritu Santo ti sikogna. Ipas ngay nanto ti maysa lalaki, kat panaganam to iti Jesus. Agsipod ta isalakan nanto dagiti tattao kadagiti basbasol da. Naaramid amin daytoy tapno matungpal ti insa o ti Apo babaen ti propeta. Agsikog to ti Berhen abalasang, ipas ngay nanto ti maysa a lalaki, kat mapanaganan to iti Emmanuel, kayat naasawen adda kadatayo ti Diyos. Idi makariing ni Jose, tinungpal na ti imbaga ti anghel, kat inkasar na ni Maria. Kakabsat ti Ebanghelyo ti Apo. Good morning. Napaya nga kasla tipid data good morning yo. Good morning. Awang kurang lata. Umisam kay man te kalalawaan nga isam yun takaabay yo. La 1, 2, 3 litak. Nay maday. Netay to the fullest netay manglapayag. Mamisan pa isam 1, 2, 3 litak. Nay awan na kami suot kasla ada nakabaklay ti lubong. Adadagitahan nakabaulan ti umisam. Apay hanya mo nakakita kay ti nakaisam nga anghelan. Adda dakay di nakaisam. Nakakita kay ti sa santo nga nakaisaman. Nakadikita kay ti demonyo nga nakaisaman. Nanya mo umisam ang mukon. Akin kapututan kada kayo. Hindi umuna parbangon ko na tayo, nagiti tema tayo iti daytoy siyam nga aldaw ko na tayo number 1. Learn to see beauty in everything ko na tayo niya. Padasen tayo sa ko na tayo, life is beautiful, kitaan tayo ti kinapintas ti amin iti amin abanag. Addalat na pintas iti amin abanag even in our sickness, in our sufferings, in our struggles, dagiti pakarigatan tayo, addalat no kitaan tayo, addalat na pintas a mensahe na. Idi kalman ko na tayo maikadwa, nyati maikadwa. Wala tag-chit-chit kayo mat ne moral values, wala ta nakakit-kitaan nyo mat. Moral values start at home. Sino ti umuna nga mangisuro pakaadalan dagiti ubing kadagiti nasaya at agalad. Datayo ijay unag ti pag ngan. Isong ano dadaol no pitpit dayta anak mo dayta apom kaya na nga saon sika tinaggapan na hanggang agpabasol ti sabali. No binaybay am nga inispoil mo no daytay haam mo nga kinore. Haam mo nga isinurusuruan tinasaya at ay kasi no pitpit kaya na nga saon pitpit din ang isuro. Di magkasjay kala ko di madali tay form yan na ganan. Ang pangawag tayo dahil formas ko na tayo niya.
DJ formas kuma no agaramid ka tinagsinan dagiti ay ayam ti ubing nga kledo kuma no agaramid da tinagsinan puso at daday ti pangikabilan da di man sada ikaten perfect nga nagsinan tamayat DJ formas na ngano bangking ngano tipping ay katipping mat iso ngano tipping DJ apom tipping di anak mo katipping ka hala nga tangipon mo tipping nga talaga ta panuno mo. Tatati mayat nga pagpampanunutan tayo maikatlo, never do anything half-hearted. Kunana day niya. Haantay ko hantay nga aramidan ti anyaman abanag nga day half-hearted kasla ko maday tay pwede na. Pwede na. Amuyo ti tao nga you know the term along gigit. Ni awo mo makamun sa amoy along gigit ko na haan na mo clumsy dati amin niya iganan na ka matinag amin nga wana ka madalapos na amin nga obraan na ka naka at the best friend ko kasla kapidwak mo laeng kaslak lakabsat kaslakam lakabsat agsinsin norot kami mangruot amin nga aramidan may mangayo mapapangkam agrap agkadwakam lata amin kasla agpada amin giturong tikayat mi malaksid iti may sa abanag nga pagdumaan mi anya dayjay along gigit ammo namot isuna aware isuna nga along gigit nga daytay haan na nga basta kasdiya nga tan ati katatao na katawaan na mo labagbagina imaginam ta no anya na ganan barakusan na ko majiko ribot na no mapangkam mangroot amoy ti agbarakos awan samo katungtong-tong ko di kay samo makarelate napangkam ko magroot di kuribot in English basket English ang kay manlaangan ngay kuribot digad no adu alaam iji adda talim nga ibarakos mo iji ngato na ta isupay jiruot nga agyan nya siyak no mabalbalin dito nakair-irot tapno haan nga mawara isunan ton habang nga magmag na kayo agoy uyas to di mabos-bos to di jay kuan agsardang kami to man tapan nan to man siya atom agamin ore agi kordon into no kuan mawarwara apa yan niya kastam aya no agi-spray ti pagay tagis spray man nalon kam nga rod ay apo no kairarap ko maapan na sprayan kabigatan na opat apo undi sumurot iji saka nang kada maparot day opat nga apan to dobdoble ni tada jak amo no naggapgapwan na dati ka amo na mat isuna nga kasjay aware isuna ngam di amo no han nga masulbar imagine nyo ka amuyo ti agliw-liw ti tokak in English na fishing ano agliw-liw ka ti ikan digad fragging ka fishing no tokak di mat pang kami nag-fragging anya garo ti English na ti agliw-liw ti tokak ka fragging ata tokak garod alangan mga tokaking kada kami ti pagliw-liw mi awam pala di pagpaguning nga kaskas tayo tata agliw-liw ka samo ipalangatok si pawem taawan da kita iket mi nga pagikargaan kasjay samon to ubonan ti barot wano daytoy sabong ti ruot no adu maalam kay imaginam kas ano ti kaskastana liw-liw na adda hop sinipaw na apay nga nagadu nga ramay na daytoy pay ladwa nga kasta nakaalaji sakat ti tokak nga daytoy pare apay nga nagadu nga iman da agpaarayatan nga umapang ko pay lakano tulungan ta di sa akat itokak ka nakaipit ikas ta nakaagkogtaron lumagton kipalang atok mo man na kasi basta na nawaradiwad diya mo na nakaslakas diya mo na iso ti katatao na agkin aging gana tata agkin natawa kang pailaeng iso pailaeng di kuana kano daytay gamin no daduma adda di attitude na nga daytay managsulsulit adamot aday ti pagsulitak adamot di paganusan na ngam daytay ni haan na nga ited nagaramid ti basketbolan siyempre aw mo basketbolan di ayan may lansa tabla ring kada kuat aramidan tayo lamay kayon ata buuan tayo dagay ayam tayo katutudon gaputamayon dandanikan umay ti tudtudon awan to kan nagbasketbol kasla di ti attitude na adda di kuan nga manag
Naalong gigit nga ro din, managsulsulit no dagitay banbanag nga exercise, dagitay kuno dadumay so kuno agkin kinatawa kami, agkadkadwa kami, agkakaidda kami kaslakam lagkabsat ngam no dayjay nga banag agsabali kami. Tano dagiti matrabaho nga dagiti haan na kayatan, half-hearted kunana dayjay. No kumano daytay nagikabil kay tiring ka agpaypayapay wenno board nga dakurang nala umanay dayta mabalinlatan basta makisyot. Basta da pagsyutan, di ko mati attitude na. Kiti ko na never do anything half-hearted. Apaya, it becomes your habit. And it becomes your life, basically. No nasanay di ubing kuna tayo di kalman ka di attitude. Tatamot ti work ethics tayo. No nasanay nga umanayon di pwede na ay. No mapnag tayo di term nga pwede na. Aging nga iso ti biyag tayo, aging ti agbalin nga iso ti katatao tayo, aging nga isunton ti biyag tayo. Kahaan nga mabalin ko madayjay, no kumano ko na daytoy, no aramidem ti may nga banag, with all your heart, with all your mind, with all your soul, aramidem. Saan ka kunak kadagiti kabalay ko? Namo saya atin ti agluto ti bagas inna poy kunayo ta pilosopo kayo mata agluto ka inna poy inya kinerog kunayo mamutan no agluto ka siyempre no nakusel sino mayat nga mangan hanggang hapkok nga ro nga nasayaat iso kunak kanyada ori dagiti kabalay ko no amom no agluto ka marinam di jay luto ti adda puso na kinluto nga pannong pal bilin. Uray na tamnay di jay luto. Uray no kunam nga hamuunay nga kaapgaden tahay blada kon hamuunay nga kaadwan ti asin na no marinam di maramanam di jay luto. Asla diya mo no maawatan nyo kung kunak. Ngano di jay maramanam di jay luto ti adda puso na di inaramid ti adda puso na. Uri mapanggay ka dagita restauran. Uri nagpintas di restauran. Dagita panganan ko ma, dagita turo-turo. Uri nagpintas di panganan. No makitam di linuto ke panong palbilin. Haamot nga, it's not the taste. Diyak mo, basically kanyak manag-obserbarak. It's not the taste. Haamot nga di taste. No di jay pan nakaluto na no, adda puso na, adda passion na di jay nangaramid. Marinam. Diyak mo no, marinayo. Kasano nga rin. Sano pa'y mapansin mo pa'y tanay imaskin haan nga luto basta makanan aga nagiwalin ka inalam ta plato mon indoron mo amin tamakbakitan dinaranudor mon. Tapay nga kasti di ibagbaga tayo kakabsat. Amo yun ni San Jose nagrigat magkatibiyag na. Imaginam ni Balasitang Maria nagparang ti anghel agsikog kanto sa linungan na kanto ti Espiritu Santo kinakatulag ni San Jose han nga inarim ni Maria han nga kimaringking nga nagpaarim kin ni San Jose nagtulag ti dua nga pamilya kalagi tradisyonal nga aramidan tayo aramidan da idi inauna madamada nga agsiksik ka dagitoy nanang ka tatang dagitoy Maria ken Jose nanya trabaho da pagasawaon tanto di anaktan won pare nagtulagdan kanya da napatigday jay haan nga inariman kinakatulagan ni Maria ken Jose nga agasawa da laklakay ni Jose ubing ni Maria idi kuan ko na ni ti anghel ti apo nagparangkin Maria agsikog kanto sa linungan na kanto ti Espiritu Santo. How can this be since I do not know man? Kunamot ni Maria. Kas ano nga maaramid kanyak datoy awamot ti boyfriend ko. Sa linungan na kanto ti Espiritu Santo. Nimot Jose, naamuan na masikugan day ti asawaan na nga na magkinakaida. Narigat adi jay parte mo ni Jose anya ti kunana gaputan na singpet ni Jose. Asawaan na ngem ilimod nanto nga isina. No kumano dito simbaan tayo dayjay no nadlaw ko mati datayo ko maji canonical investigation ti agkasar impediment dayjay anya ti impediment may nga rason nga mangibaga nga dayjay kasar ke haan abalid. Uray na aramid di kasar
impediment dayjay may nga rason nga haan nga balid apaya adna nalimod nga plano ni Jose nga isina ng tumulaeng. Therefore di consent ni Apo San Jose haan nga buo, haan abuo ka ilimat nanto si kamamati mangtaraken ta haan na nga anak ngem iti tagtaga inap nagparang ti anghel. Hoy Jose, agriin ka. Hoy, agriin ka kunana. Ni Maria masikog ngem aramid ti Espiritu Santo asawaem panaganam to ti Emmanuel kayat na nga sawen adda kada tayo ti Dios. Inaramid ni Jose dayjay duwa-duwa na, dayjay plano na nga madi, dayjay duwa-duwa di panunot na, inikat na, kasar na ni Maria, tinaraken na ni Apo San Jose. Apa yang ada titikong ko na tayo kakabsat, wan na daddo magamin. No ti kay katatao tayo, ti kababalin tayo, haan tayo maibuhos, iji may nga bahanag nga aramidan tayo, kaslakin ni San Jose. Agbalin nga iso ti habit, agbalin nga iso ti katatao, agbalin nga iso ti biyag tayo. The same is true with our faith. Kasjay mo di pamati. Nuhaan nga naibuhos di pamati no adda reservation na awan ti hamo makita ti pintas ti lubong. Hamo makita ti pintas ti biyag. No agayat kalaeng kakagudwalaeng na malagip yun dahil patalastas ti fita awamot di jayon. Di jay may nga mangmangan ti fita kaadanapan nga kasla bakit nga kasla jine ikanak man kunana kagudwalaeng ti pinutid na laeng anya kaya mo sports car kunana nagtupag di sango na kaputid laeng mat. Kasi makanya tayo, no half DJ pamati, no kagudwala ang DJ pamati, talaga ang maputid awanti at the reservation na haan nga naibuhos. Congratulations anyway kadagitay anak tayo nga nakarwar ti let. Nya aduda nga nakarwar. Kasi madla ang nag-exam ka, haan mo nga ibuhos jay panunot puso kinakam mo, saka ekspektaran iti perfect, wano pan nakarwar, agkurang Idi pa nag-exam ka simmadot ka, idi pa nag-exam ka nagayayam ka, sa mo ekspektaran iti perfect wano pa nakarwar nga panag-exam ay isabali ang saritaan dayta. Kas di nga ruti ko na nga agbalin nga attitude, agbalin nga habit tayo. Kano kitaan tayo, ibasar tayo iti pamati tayo. No kurang di pamati, apay nga adda kurang na, apay nga adda doubt na, apay nga adda reservation na di pamati. No bigbigam nga kabaulan ti Diyos nga aramiden, solbaran data problemam, pamilya man, trabaho man, relationship man, no bigbigam nga kabaulan nga po Diyos nga aramiden, kabaulan na, pagsikogan na pa itaberhen abalasang. So marunong nga reading tayo ton kapag sikogan na pa iti bakbaketan. Di tantula ka problema mo nga nagbasitan. Ta nagpintas niyo, di umuna nga maibasa. Anya ti kunana, Apo ibukbok mo kad tagrasyam. In English, pour out, nagmadimad niya, ibuyat mo. Kung di grasya na ka, haan na laeng nga impatid-tid, di mat no, patid-tid ka basit laeng? Nakaraing kay pay? Di mat no patid-tid ka basit laeng niya, patid-tid. Ngumti ko na ibuyat mo kad tagrasyam. Kaya na nga sa uwan, imbuyat na amin. Uwan basically, imagine ng tagad, Diyos, bimaba, timmao, imbuyat na ti grasya na babaon kin ni Apo Jesus. Tatalaklak amon tayo doon ti agrasya, apay nga di panunot ka, at dapay la reservation na. Apay nga di panunot ka, at dapay la dwa-dwa na. Where in fact, imbuyat na ti grasya na, kalkalaingan na agrasya kada tayo. Evaluatin nyo tabiyagyo. Nagado a bendisyon, nagado a parabor, na ibuyat a grasya,
tay kunatay nga rod no, sublianan tayo dagiti tema tayo ka no haan tayo ang mabigbig dagitoy agrasya na no sabali di pampanunutin tayo. Imbuyat na ti grasya na kada tayo, nagado aparabor ken bendisyon nga awaten tayo, no daduma adda pay la reservation. Kagkagudwa pay la di pamati. Isungahan nga makapagsakripisyo. Kagkagudwa pay la di pamati. Isungahan na kabailan. No mamakawang kan, ibuyat mo ta pamakawan. No agayat kan, ibuyat mo ta panagayat mo. No agpakumbaba ka, ibuyat mo day ta pa pakumbaba apay nga dapay na nabati basit at angsit na. No regalwam ni katuganganan, regalwamon day tay tultulang kadakukod day tay nagdaklan aging gana nga agrayuma. Padigwam nga rod kadigulaeng apay nga adda reservation na day ti salsalutsudan na ngamin no haan nga buo day puso no half-hearted. No da panagin ko kuna no dakurang na DJ panagayat tayo iso DJ kung kuna tayo agbalin nga habit agbalin nga iso ti attitude kanang rona ta kunana. I believe so much in these words nga pagsasao nga kuna tayo, the more you give, the more you no agimot ka imutan na kamot ni Apo Diyos. Iso nga iburay mo. Padasam ti rugyan nga rugyan ti agsave. Padasam nga rugyan ti agkamkam iti sanikwa. Adda nga awan agtaray. Ngam no tulungam ni kabsat mo, ibuyat mo kin ni kabsat mo, itulong mo kin ni kabsat mo, hamo ekspektaren no paggapuan nang agsubliking ka. Kasdi mo laag, no ibuyat mo ti kinapakumbaba, the more you give humility, the more mat nga ma-receive mo ti humility. Damur mga tumangsit ka, padasam di tumangsit, tangsitam amin niya kaarubam, nang runa no maranaam dagitay grupo ti mamarites, ay hapo, kaasi ka Damur nga kumarit ka, no ibuyat mo mati kinakarit mo, damur mat nga agsubliking ka. Iso nga no ti ibuyat mo, kinapakumbaba, ayat, pamakawan, agsubli amin. Padasin nyo ta pamilyayo. Is there a conflict at dabasit ko di conflict nga mariri nam itaunag ti pamilya buyatam ti pamakawan. Adda ka di problema no anya day tay relasyon nga haan nga magkwada di agasawa buyatam ti problema. Hang ka mangibabati. Adda ka di kayat mo nga gunuden nga haan pay nga matungtong pal for how many years buyatam ti kararag kin kinasaya at idipadam nga tao itid na. Imbuyat na nga ti grasya na kada tayo. Kaapay nga datayo na daduma ka at dapay la reservation na apay akag kagudwa di pamati apay akag kagudwa di panagtalat. Ngala tigasat tayo a tao imay ni Apo Isus dahi ta tinagbuyat a grasya laklak amon tayo enjoyin tayo. Apay nga dapay la rason mo nga haan nga agkatawa. Apay nga dapay la rason mo nga haan nga umisem. Apay nga dapay la rason mo nga agkum nga kasladay tay agngar-ngaryet. Nga uri nakaturog ka makiapat ang ipon mo ngumaritnget ang garda jay. Nagagnar-ngaritnget nga maturog. Jak makangaritnget Father, wang garot taawang ngipon mo nga tokin baba. Asano nga makangaritnget ka pa agkabul-kabul ka. Kaapay niya pala ti rason mo nga makapagragsakin makapagayat dito'y lubong kiinbuyat na amin kingkan. Apay nga dapay lang nabati nga haam mo nga wayaan day tapuso mong kiinbuyat na nga rod kingkan. Ipaduyak-yak tayo ti pamati. Mamati ak iti may sa Diyos, ama aman nakabalin amin. Kendaga. Ken kadagiti amin na makita, ken di makita. Ken iti may sa nga Apo ani Kristo. Bugbog tong anak ti Diyos. Nagtao di ti ama ti sakbay ti amin a tiyempo. Diyos sa nagtao di ti Diyos. Silaw a nagtao di ti silaw.
Napaypayso a Diyos sa nagtao, di tinapaypayso a Diyos. Naiyanak saan anaparswa. Diyos sa kasmatlaeng ti Ama, kat gapo ken kuana na aramid dagiti amin nga adda. Gapo kada tayo at tao, ken gapo ti panakaisalakan tayo. Imulog ang naggapo sa dilangit, kat nangala iti bagina iti tiyan ni Berhen Maria. Iti panakabalin ti Espiritu Santo, kat nagbalin a tao. Kastamet na ilansa iti krus, gapo kada tayo. Iti panagturay ni Poncio Pilato, nagtutuok ket na itanem. Nagungar iti may katlungal daw, kas palawagen dagiti nasantuan asurat. Imulit sa dilangit, kat situtugaw iti makannawan ti Ama. Umay tumanen asidadayag, tapno okumen na dagiti si bibiyag ken dagiti natay, ket ti pagarian na dinto agpatingga. Mamati akmet ti Espiritu Santo, nga apo ken mangmang te di biyag, iso agtao diti Ama ken ti Anak, ket pagrukbaban ken daydayawen, amay timpuyog iti Ama ken ti Anak. Ket nagsao babaen dagiti propetas, mamati akmet ti Iglesia amay maysa, Santa, Katolika ken Apostolika. Ipaduyak-yak ko ti may sa abuniyag. Apakapakawanan dagiti basbasol. Namnamaek ti panagungar dagiti natay ken ti panagbiag ti lubong a masakbayan. Kakabsat iti umadanin nga itatao ni Apo tayo Jesucristo babaen ken ni Apo Santa Maria, intay dawaten ti agtultuloy a kaasi ken panagayat na. Tapno agtalinaed a silulukat dagiti puspuso tayo para kadagiti kakabsat tayo nga agkasapulan. Nang runa ita apanawen ti panagsagsagana iti tunggal panggep ko na tayo. Umay ka Jesus, umay ka. Para ken Santo Papa, dagiti obispo ken papadi, tapno agtultuloy kuma nga ibiyagda ti kinapakumbaba, kinasanto ken ti kinatudyo, akas iti pagpatulad ti naindaklan nga ina. Kumararag tay iti Apo. Umay ka Jesus, umay ka. Para kadagiti opisyales ti sangalubungan, sapay kuma tay may pategda ti panagsagsagana, ket pumadada kuma ti anghel ti Apo, ang nagbalin nga instrumento ti Ebanghelyo, tapno may pasngay ti mangisalakan. Kumararag tayo iti Apo. Umay ka Jesus, umay ka. Para kada tayo amin ang natipon-tipon iti lamisaan ti Apo, sapay kumata si sasagana ti puso, panunot ken kararwa tayo, tapno may kari tayo ang mangawat iti bagi ken dara ni Apo Jesus, tibaet iti kinakapoy ken kinakapsot tayo. Kumararag tayo iti Apo. Umay ka Jesus, umay ka. Para kadagiti amin nga asawa babae, nang runa dagiti biktima ti panakaabuso, ken amin nga agdadagsen, tapno babaen ti panangsalwad ni Apo Jesus kadakwada, kanayon da kumana tibker ken naragsak, tibaet dagiti adu apan nubok iti biag. Kumararag tayo iti Apo. Umay ka Jesus, umay ka. Para kadagiti pimusayen iti daytoy abiyag, tapno babaen iti panangikarkararag tayo kadakwada, makipagragsak da kuman iti pagarian ti Dios nga awan patinggana. Kumararag tayo iti Apo. Umay ka Jesus, umay ka. Agulimek tayo tayo matdawaten dagiti bukod tayo apanggep. Dagiti panggep ti pamilya tayo. Hintay mo ti karkararagan dagiti kakabsat tayo adimawat ti tulong tayo amay karkararag kadakwada. Iraman tayo pa ngay kararagan dagiti kakabsat tayo anaayat at tumultulong iti parokya tayo. Kumararag tayo. Umay ka Jesus, umay ka. Nailangitan nga Ama, denggem ken patgam kad dagiti karkararag mi, tapno babaen ti panangibabait ni Berhen Santa Maria nga iso ti modelo ti kinapakumbaba ken kinatudyo. Dawatin mi dagitoy gapumit laeng ken Kristo nga Apo mi.
sikat puun ragsak mi uapo, tinapay adaton mi, arak kasagot mi, tandat na suding ayat mo. Sikati salakan mi uapo, sikat puon bilig mi uapo, tinapay adaton mi, arak kasagot mi, tandat na suding ayat mo. Sikati sa diri mi uapo, sikat puon ti biag mi uapo, tinapay adaton mi, ara kasagot mi, tandat na suding ayat mo. Sikati namnamami uapo, sikat puon ragsak mi uapo, tinapay adaton mi, ara kasagot mi, tandat na suding ayat mo. Sikati salakan mi uapo, sikat puon bilig mi uapo, tinapay adaton mi, ara kasagot mi, tandat na suding ayat mo. Sikati sa diri mi uapo, sikat puon ti biag mi uapo, tinapay adaton mi, ara kasagot mi, tandat na suding ayat mo. Salamat sa iyo, aking Panginoong Jesus. Ako'y inibig mo at inangking lubos. Ang tanging alay ko sa'yo, aking Ama, ay buong buhay ko, puso't kaluluwa, hindi makaya ng makapagkaloob. Mamahaling hiyas at gintong nilukob, ang aking dalangin, o Diyos, ay tanggapin. Ang tanging alay ko naway gamitin. Ito lamang, Ama, wala nang iba pa akong hinihiling. Kumararag tayo kakabsat na tayo ken dagiti adaton tayo makaiayo kuma iti Dios Ama aman nakabalin amin. Iapo awaten na kumadag iti adaton kadagita imam, it may paaya pa kay dediawan, ken pa kay gloryaan tinagan na. Ken kastamet apagimbagan tayo ken di kadagupan dinasantuan nga iglesia na. Ipaay mo kad Apo tati Espiritu Santo anang punno iti tiyan ni naenggasatan a Birhen Maria, babaen ti pannakabalin na kasta kumamet apasantuen na dagitoy daton nga iroknoy mi iti rabaw ti altar mo gapo ken Kristo nga Apo mi. Amen.
Ti Apo at dakuma kada kayo. Basta kumami. Itag-ayo dagita puspuso yo. Badang stag ay Agyaman tayo iti Apo at Diyos tayo. may karikit rumbeng. Pudno unay may karigat rumbeng annong mi kat pakaisalakanan mi ada kami iti amin at tiyempo ken disso agyaman kam ken ka o Apo na santuan nga Ama man nakabalin gatag nanayon a Dios gapo ken Kristo nga Apo mi. Iso nga impadto dagiti amin na propetas sinikog ni Berhen Maria iti mangnibinibi nga ayat ni Juan Bautista inwaragawag na nga asideg ti aynan sana impatuldo idi nga addan ket timet laeng anak mo ti mangipaay ada kami agraragsak kami amang pasangbay ti misteryo ti innapan na kaipasngay tapno masangpetan na kami ngagkarkararag asiriridam ket dagiti pakaitantanukan na ti inkam ramrambakan anan sata makidanggay kami kadagiti angheles ken arkangheles kadagiti amin nga ehersito ti langit ket ikantami ti imno ti pannakaidaydayaw mo ket konami adi agsarday. Santo, Santo ti Apo, Santo ti Diyos dagiti amin napasya. Di langit ken dagan agnuda, iti pakay daydayawan. Hosana, Hosana, Hosana iti kangatuan, madaydayaw ti umay, itinagan ti Apo. Hosana, Hosana, Hosana iti kangatuan, Hosana iti kangatuan. Hosana, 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 Hosana iti kangatuan. Pudno ay Apo abiig ka akinasanto kat si katigubwayan ti amin akinasanto dawatin mingarot ti paay mo ta espiritu mamang pasanto kadagitoy adaton tapno pagbalinem gati paay mo ida kada kami abagi kandara ni Apo mi a Heso Kristo. Isu idi sakbay ayawat na asi aayat ti bagina tapno agtutuok nangala iti tinapay nagyaman ken ka pinispisi na sana inted kadagiti disipulos na ket kinunana alaen nyo ket mangan kay amin iti daytoy tadaytoy ti bagik isu mayawat to a maipaay kada kayo. Kastamet akalpasanday di panang rabiida nangalay ti kalis nagyaman manenken ka sana inted kadagiti disipulos na ket kinunana alaen nyo ket uminom kay amin iti daytoy tadaytoy ti kalis ti darak dara ti baro ken agnanayon atulag isu a maibuyat to a maipaay kada kayo ken kadagiti adu at tao tapno mapakawan dagiti basbasol aramidan yo daytoy a pangilaglagip yo kanyak. Ti misteryo ti pamati. Babaen ti krus mo kenin ka panagungan inakamin manubuti sa ngalubungan inakamin sa laka
Iti ngarod panangilagip mi, ti papatay kan panagungar ni Kristo, idaton mi kan kaapo, ti tinapay ti biag, ken di kaalis ti panakaisalakan. Agyaman kam ken ka, ta'impaay mo, ama ikari kami, ngadda dito'y saklang mo, katagserbi kam ken ka, dawaten mi apo, tada kami amakirano diti bagi kandara ni Kristo, pagkaykaysaan na kam kumati, Espiritu Santo. Laglagi pam kadapo ti iglesia manay saknap iti sangalubungan ket parayrayem dayat na anadyosan. Laglagi pammet ni Francisco a Santo Papa mi, ni Marlo nga arsobispo mi dagiti amin nga obispo ken papadi. Laglagi pampay apo dagiti kakabsat mi apimmosayan asi inanama ti panagungar danto iti sidong takaasim. Awatem kad ida iti sidong taranyag mo apakakitaan daken kay ti rupan-rupa. Dawaten mi apo tay paay mo matakaasim kada kami. Aramidam kuma may karikam amin iti agnanayon abiyag. Kat makiranod kam to ken enggasata na Berhen Maria nga ina ti Dios. Ninagasat a Jose nga esposo na, dagiti nagasat nga apostoles, ken dagiti amin asa santo, isuda a nakapudno a nagserbi kan kaditoy daga, makikadwa kam to kadmet kadakwada, a mangitantanok ken mangidaydayaw ken kagapo ken Jesucristo nga anak mo. Gapo ken Kristo, si kakaysa ken Kristo, ken iti sidong ni Kristo, iti timpuyog ti Espiritu Santo, iroknoy mi ken kama nakabalin nga ama, ti amin adayaw ken gloria, iti agnanayon nga awan ti inggana. Intay umararaw iti ama, katlalwan tayo ti kararag nga insuro ni Apo Jesus kada tayo. Dawaten mi kan kaapo, tay salakan na kami kadagiti amin na pagdaksan mi. Itdam kada si aayat ti kapya kadagiti aldaw mi kat babaen ti pannulong takaasim kada kami, kan kanayon kumalaeng, ngeti basol mailisi kami. Ti amin ariribok maikanawa kami, kabayatan ti panangururay mi ti kinagasa tanamnamaen mi, ken iti yaay ni Jesucristo anang isalakan kada kami. Nakabalin ken dayaw iti agnanayon ali
Apo mi Hesus Kristo kinunam kadagiti apostoles mo kapya ti batik kada kayo kapya ngaggapukan niyak ti itad ko kada kayo saan kada dagiti basbasol mi ti mingmingam no di kat ti pamati ti iglesyam ket kas mayan nurot iti pagayatam ipaay mo kada si aasi kan kuana ti kapya ken panagkaykaysa si kang agbiag ken agari iti agnanayon nga awan ti inggana. Ti kapya ti Apo kan kanayon kumangadda kada kayo. Basta kumamit ka. Iti napakumbaba napnuan ayat apuso ipaay tayo ti kapya iti tunggal maysa kada tayo kapya kada kay amin kapya. Adtoy ni Apo Hesus, ti Kordero ti Diyos, sa mangikat kadagiti basbasol ti lubong, nagasat tayo anaayaban, iti daytoy apadayana. Apo, jak may karing o may kakanyat, ang ti may salad. Jesus, sumay ka kaniya. O Jesus, sumay ka. Mangted ka ginawa. Ken ragsak tuy pusok ken kararwa. Sumreka kanyak piagem tuy kararwa.
sumreka kanya, papigsay na kadi, Jesus, sumay ka kanya. O Jesus, sumay ka, sikati pagkamanga, kalasag ken pigsat no adda pegga, sumreka kanya, piagem tuy kararwat, sumreka kanya, papigsay na kadi, Jesus, sumay ka kanya. O Jesus, sumay ka, sikati pagsanggira, no adda problema, di nakabaybayan, sumreka kaniya, piagem tuy kararwag, sumreka kaniya, papigsay na kadi, Jesus, sumay ka kaniya. O Jesus, sumay ka, dalusam kat kararwag, narugitan gaput basol, dalusam mapun, sumreka kanya, piagem tuy kararwag, sumreka kaniya, papigsay na kadi, Jesus, sumay ka kaniya. O Jesus, sumay ka, mangted ka't ginawa, kenragsak tuy puso, ken kararwa, sumreka kanyak, piagem tuy kararwa, sumreka kaniyak, papigsay na kadi, Jesus, umay ka kaniyak. O Jesus, umay ka, sipati pagkamanga, kalasag ken pigsat no adda pegga, sumreka kanyak, piagem tuy kararwag, sumreka kanyak, papigsay na kadi, Jesus, sumay ka kaniyak. O Jesus, sumay ka, sikati pagsanggira, no adda problema, di nakat baybayan.
Kumararag tayo. Agyaman kamken ka uman nakabalin a Diyos, gaputi panangawat mi ti komunyon, at alagad ti agnanayo na pan nakaisalakan mi. Ipaay mo kadi, tati ad-adda aya sideg ti piyesta ti pan nakaisalakan mi, umad-adda kumamet ti pasnek mi nga agserbikan ka, tapno mapodnuan min to arambakan, ti misteryo ti pan nakaipasngay ti anak mo, iso nga agbiag ken agari, iti agnanayon nga awan ti inggana. Amen. Kadagiti kabalay tayo apo, pamilya tayo nga hampay na kimisa, gapot a Domingo tatta, at dalat ta misa tayo ti regular Sunday, alas 8 ken alas 10. Pagyamanan dagitay nang rugin nga nangited kadagitay tulong na apo, groceries, ken anyaman nga banag, mabalin tayo nga itulong, taddan to gift giving tayo kadagiti pampamilya a mapili, into no Christmas apo, ket mabalin nyo latta nga idaton, muna isubmit dito'y parokya apo, adon dagiti nakaited, kanasaya at no ad-adupay, tapno ad-ado ti mawarasan. Ti apo adda ko mga kada kayo. Kasta ko mami. Bendisyonan na kayo, ti man nakabalin a Diyos, ti Ama, ken ti Anak, ken ti Espiritu Santo. Amen. Nalpasen ti nasanton a misa, intayon iti ayat, ken kapya ti apo. Yaman tayo ti Diyos.